Kwakhe ubukhosi bathathwa nguBongwe. UBongwe ngilo obeletha uMahlangu. Wabusa uBongwe ekubhubheni kaBongwe, nakufanele kubuse uMahlangu kwathola ukuthi uBongwe usesemncane, kwathola ukuthi uMahlangu usesemncane, ubukhosi wabanjelwa ngubamkhulu wakhe uSindeni. Wabusa uSindeni, wabusa uSindeni, wafika lapha uMahlangu eselafuna ubukhosi bakhe, wabona ukuthi njengoba angakayi engomeni, angakayi emasikweni, akazukhona ukubuthola ubukhosi. Waseke uyabaleka, ubalekele besuthwini uMahlangu, wayokwela khona ukuthi akhona uzokuthatha ubukhosi bakhe. Ekugodukeni kwakhe uMahlangu bamthiya igama lokuthi nguSingalela ngoba ungalile wokwela engomeni engasiye ekhabo. Ngikho ibongo zakhe zithi nguSingalela kubeSuthu, abanye bangalela ebukhobongweni. La ngifuna ukwenza ihlathululo-ke ukuthi emva kokuthi uMahlangu athathe ubukhosi bakhe, siveza bentabakhe kulapha-ke kuzokuvela bomgwezane ukuthi beza njani abentwana benkosi uMahlangu. Wokuthoma izibulo lakhe nguMarhotsha umntazana, wesibili bese kuba ngumgwezani, wesithathu ngudzela, wesine ngumrhaburi, ngakwahlanzi ngukawule kawule magweni, ngekhohlo ngundamase naye bekamntazana, bese alanywe msana uMaridili, Maridila koNdamase. Ngemfazini wesine ngubungela, ngukhoza, ngumzwezi, ngumaqandela, ngudini. Ngebemfazini wesine kaMahlangu bentwana. Ngemva kwenkosi uMahlangu, umntwana enkosi uMarhotsha wabe wathomba angakelani. Manje isitjhaba sizwana ngokuthi ikosi kufanele ithathe ihlanzi.